My Gen answer tsopano tikufuna tapange kuficha pano pa Justin Tech Malawi zatenga nthawi osalondolozako kuti amama amene wakodino zikuyenda motani. Of course mukuziwa kale ndizoti ndifeyo tinakhulana nthawi ja anazangopanga zosokoneza nthawi inayake kandalama zanu kulepheranso kufotokoza bwinobwino tinapezeko zonena kuti basi tutayenda m'maparallel lines. Komabe lero tikufuna tapange feature chifukwa it's been a while. Kodi ali kutino akupanga zotani kuchoka nthawi imene My Gen anapezeka zotino basi zinkhani zawo zizatuluka amafuna ononga kaya mabiliyoni angati chani kena kunapezeka kuti kulephera kufotokoza bwinobwino zinazachitika zonena kuti pita muthalikata za fotokoza kuti zili motere basi amayi aja anayamba kulandidwa mphamvu ku ofesi yawo ija basi tikukhala ndithu osamalandiranso ntchito nde anangokhala vice president wa dziko komatu nde osalandira ntchito ina iliyonse kuchoka kwa president kwatuma kuti akachite zina zake. Anyways zinakhalano motani kunapezeka zonena kuti iwo ajatu basi anangolingalira kuti ndisangokhala ndizitakatakabe nde ankathamanga kupita m'mapemphero kunduku kukayendera mwina kayandi mafamazi alimi kwina kwake basi tikumangopanga zinthu zonoti ngati vice president asangokhalira ruzi pa zero basi ndamatero. Komabe analibe nde kuti relevance anakalibebe tinene choncho alibe ngati chikoka chimene anali nacho poyamba nanga sife timakambabe kuti azafotokoze kuti mamawa zinakhala motani kuti pamene ananyola chonchija kwena azafotokoze ndipo azapepese koma nkhani yathu yomwe yatipangise kuti tapange feature lero ndi nkhani yonena kuti iwo watu leroli akupita nde kuti ku BICC kumene kuli mwambo wa mapemphero wa azimayi International Women's Day Prayer. Lero ndi tsiku limene azimayi onse pa dziko lapansi ndi tsiku lonena kuti akuyena kukhala ndi mapemphero awo ndithu kupemphera situ zozoti apemphera zotani kodi kapemphera mabanja awo kaya mayiko awo komano ndi zoti akuyena kukhala pamodzi ndi kuchita mwambo wa mapemphero ndithudi. Nde My Gen tsopano kunoko ku Malawi kumwambo umenewo umene ukachitikira ku BICC apita ngati mulendo olemekezeka nanga sinde kuti ndi mama amenenso ali ndi udindoso waukuluso mu dziko muno nzikaru number 2 mwina mungazadabwe ndiwo watu kutekotu My Gen kuchoka papita muthalika ndi kumabwera ndi kuti My Gen ndi mulendo olemekezeka despite kunena kuti kodi zinachitika zotani tikukamba zonena kuti apapa kupita kukakhala ngati mulendo olemekezeka kumwambo wa mapemphero umenewo nde mukhala mukumaona muzithuzi ndithu kuona kuti zikuonekatu zili bwino zobeba kwambiri nsalu izo zikuoneka ngati I think nsalu imeneyi ndi ya mpingo wa CCP ngati sindikulakwitsa koma ndi nsalu yabwino kwambiri inaumbidwa bwino ndemone azimayi amene akuoneka mmenemo ena ndizotamanga maduku awo mopatsa chidwi masmile chimwemwe chokha ngakhale sotu amuna amene akapezeka pamenepo tudabwanso kuti amuna mukapangapo chani mene mesa kuti nzazimayi zimenezi mankhalaso basi nthawi ina ilonso londola kumene kula azimayi mati dabwitsa soto azibambo ena anu vuto lanu nchani basi pa azimayi basi yakali. Anyways tipitilize kunena kuti ngakhale azibambo amene akapezeka kumene kuja ndizoti nawonso zikuoneka zachimwemwe zokha akusangalala. Now kwapitatu kumene kokotu anthu angapo of course ndetizikamba za Madamu Monica Chakwera mkazi wawo wa president opuma Lazarus Chakwera ndizoti ali kumenekotu kumata kuonetsa zonena kuti pamapemphero patu sitimatenganso kuti awa ndi agawo liti umenewotu nde umulungu wotu umatisonkhanitsa pamodzi zili bwino kwambiri kuona nyimbo khangata mayimba nyimbo muzithu zinazo koma zija zokomatu zobeba zosangalatsa kumene konso kwapitatu aja timati mama amati Cecilia Kadzamira ajatu amadziwika kuti nthawi imeneyo amati pamene pamakhala kamuzi wonso amakhala ali pomwepo. Izi ndi zinthu zokoma kwambiri ndikufuna bekungopanga emphasize point imene mafusa ndifunso kuti kodi afuna mapemphero amenewa nzotani sizoti ndikungovala nsalu basi chane zabwino kuziumba bwino kuchena kusoketsa mastyle abwino kodi mapemphero mutino mukakapempherera zotani kumeneko fatu kumeneko ndi kuti kunene kuti ikhaingati tsiku limene mapemphero amenewa mwina angapindulire dziko
angapindule bwanji dziko la Malawi. Ndetu ukamba za ma issues amene tili nawo kunoku nkhani zachuma mmene ndekuti zayamba kupangidwa alikava ndi choncho kuti zipita pasogolo. Ndofuna kupempherera ndithu kuti no amene akutsogolerawa apitire kukhala ndi moyo wautali kuti mwina mwake zinthu zikonzeke. Kupemphereranso kunena kuti mwina mwake ngakhale kanchitidwe kakubaka mwina mwake kamene kankachiwandatu kamene kaka kuti mwina mwake mulungu atalowererapo jaji nyengo aja atamakhudzidwa bendika dzanja kena kake mwina mwake mwina ingakhale ngati exorcism mutu basi kubalamutsa ziwanda mwayiwo anthu amene wamakhali ndi ziwanda amene majaji akumatulusa anthu azikakhapa anthu chani gulu limene ndi ziwanda limene lili siusatira malamulo anthu achinyengo ziwanda zokhazokhazo. We need ndekuti no ngati miyambo ngati imene iyi muzipempherera zimenezi. Of course ndofuna so kukamba kozonena kuti muona ti madandaula mvula sikugwa inde sizoti madera monse ikugwa nduso madera mwinaso ndekuti zinavutirabe mpaka na pano koma madera ena yapi zikoti kumagwa choncho basi kachimanga kachosaita kuumiratu. Bwanji ino tidzithokoza so mulungu osamangoti dzingokhala nthawi yokhayokhano yomapemphera kuti mvula yasiya kugwa mulungu tiyang'aneni ife koma mvula ikamagwa nde basi makhangati kuti basi nzachizolowezi palibe soja chilendo china chichosiyayi. It's time to thank God for the good rains. Ntokoza mulungu pa mvula imene akutipatsa madalitso omwe akutipatsa. Of course iso ndekuti kupempherera amene zikuwavuta ndimaona ngati miyambo ngati imeneyi itati zipanga focus pa zinthu ngati zimene zomwina zingathandize dzikoli. Chofunikiraso kwambiri kupempherera kwambiri mtendere mu dziko muno. Mukuona zomwe zikuchitika ku Iran, mukuona mmene zikuchitikira Israel ndi America. Ngakhale so maiko osiyana kumene kwachina Kuwait, Saudi Arabia, United Arab Emirates kumene kuphulitsidwa basi nkhani za nkhondo ziti zomwezi achina Ukraine ndi Russia osachita sokutani kukamba tikazatera Afghanistan soka ndi chani kodi imene jasuka nawonso ndikuti aphulitsane. Mukuona zomwe zikuchitika kumene kuja no peace mtendere kusowekera. So pano ifeyo kuno kuti tili mtendere tatiya tizipempherera kuti mtendere umenewu upitiririretu kwa mibado ndi mibado, miyanda ndi miyanda ya anthu omwe adzabwere kutsogoloko Malawi adzapitirizebe kukhala wamtendere. Tizifunikira mapemphero ngati amenewo kuti mwina makati thandizire komanso ndekuti umodzi papa zaoneka kale kuti no palibe suzori uyungwa chani osangovala nsalu imodzi pamenepo nsalu ija ya CCP yaumbidwa bwino kwambiri ya green ijeni mtanda wake apo ya bwino kwambiri wina aliyense wavala nsalu iti imeneyoyo. Of course azibambo okhawo ndi amene avala majekete kuti kodi mukapanga sujana aka majekete inu simbene mupezeke kumeneko zimenezo ndi zazimayi nanu komabe tinene chonchi avala nsalu imodzi pamenepo pali akatolika Achisilamu ali pomwepo pala Seventh Day pamenepo pala Assemblies pamenepo timadziwa madamu Monica chakwenda Assemblies pala Citadel amene wawo amayi Janus. Mukuona pali ndekuti mipingo asisipi omwewo ali pomwepo mwinaso PIM mipingo yonse ndekuti ili pati mwina ndi mapentena ndi ena amene ali ndi ma ministry ali mmene monse kuvala nsalu imodzi osati isi nsalu ya church one people anthu amodzi ndithudi ndio umodzi umenewo utati no zifalikira no ndekuti kuti zifalikira kumafika madera onse amiyoyo yathu ndekuti kaya kudzipane mpingo kuti no mmodzi umene udzifalikira mpofunikira nthawi zina zake zikumazipempherera fatu kugawanikana kudzati muzezoti ndi ntchito za midima zimene zijazi ndi ntchito za Satana zimenezonso ndi Satana sinanga kumangolamuliraso mwayiona nde zimapezeka kuti pamene Satana akulamulira ndekuti dziko lathu miyoyo yathu kupezeka zoti basi tu anthu kungogawanikana ndofuna mapemphererabe kuti nokachiwanda kamene kaso nako kazikhala kakumasosoledwa ndithu pakati pathu kuwazidwa kuti kachokepo kati talikire kutali. Anyways, this is good. Ife tikukufunirani zabwino zonse azimayi pamene mukapanga choncho osayiwala kupempherera mabanja anu ifa inuyo tu ndi amene mayenera mudzisunga banjalo nde tatiyeni mupemphererenso mabanja anu zovuta kwambiri mabanja amo koma tufunikira ndekuti mapemphero anuwo ngati azimayi amati a mother's prayer tu akuti ndi pemphero la amayi limakhala la mphamvu kwambiri nde tabwitsani mphamvu zimene mulungu akupatsani ngati amayi kuti mwina mwake zinthu ziyendepo ndithudi kuthandizira kuti tipite pasogolo. We're not done yet. Makamaka ndi mayi Janus
tiyamba koma kupanga mponi feature komatu ifeyo timanena kuti zimakhala bwino one day kubwerabe ndi kuzafotokozera bwinobwino kuti zinayenda motere apa ndi apa tinalakwitsa apa tikonza motere ndipo taphunzirapo 1 2 3 4 pepani kwambiri Amalawi tiyendelenso limodzi ngati Amalawi zimatha nthawi zina zake kuthandiza osangokhala zete ngati mene zikuchitikiramo ya ndekuti tiyambe motero leloli tubweranso ndi nkhani zina ena ake akuti kani zeze ndi Dorothy Shonga Kingston chani zipwirikiti zomwe zikuchitika tikupatsani zimene zozo stay tuned akuti